Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan, aijja buidbar, 31 tarík Októbor 2018, aijjar hóbor óilde. Zeduggúne Arkan Times ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, onora Arkan Times ore support gorí aiyódde, yíanor zoriya Arkan Times e muúmikká aró ham ókkol goríbolla din bodin bol di aiyódde, onora fottí ekzonore Arkan Times or torfóttu tehe dilor sáñte cúkuriya. Bormar Foreign Affair or Permanent Secretary Min Thu ye murubbi gorí Bormar eçahór kuzele dhái edde Bangladecór Foreign Affair or Senior Secretary Muhammad Shahidul Hoke murubbi gorí kuzele dhái Rohingya refugee ókkol wapes defeçáibolla gosíbolla baindé de Joint Working Group Bangladecór Dhaka cóorot mazé meeting goijjé. Meeting or baade kessú reporter ókkol loiyóre dola óiye de ére Rohingya refugee ókkol November macór mazé, zeén naki dui lombor háftat wapes zai fare fán dini dece mocuwara goijjé de asé buli. Yar age zendilla gete bosór November 2017 mazé hoóil de endilla aijjó foijjonto gosíbo buli hoóiyoré Rohingya refugee r list ókkol Bangladecór hókumote Bormar uzu defeçáil de entu kessúre Bormar mazé wapes gosí fare fán saik goríyoré Bangladecót defeçáiye de yó asé buli. Foila cúrur bar hísafe November or 15 tarikot refugee 5000 or uore gosíbor asé. Ar Bormar hókumote gosí fare fán ek ek toiyari ókkol gorédde asé buli Doctor Win Myint Aye ye VOA t hoiyé de yó asé. Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkole insani modot di fare fán Bangladecór hókumotoré ar endilla UN NGO ókkoloré ek ek list ókkol dil de asé. Refugee ókkol wapes zaibolla nize baze issamaik list ókkol diyé de nái buli, list inor babute Rohingya refugee r camp or mazé hoói fare de nái buli Rohingya refugee Abul Faisele The Guardian hóborot hoiyé. Endilla UNHCR, UN refugee r hoibor zimmadar Andrej Mahecic e Arkanor bútore Rohingya ókkol janor hefazot táke de endilla sóiyi zaga boni aiccé de yían lotfa no za buli hoóil de yó asé. UN or torfóttu hálotore tazarat goróiya ókkole Bormar mazé aij foijjonto Rohingya ókkolor uore genocide zulum ókkol solat asé de yían loi ar hosúri goijjé de idarar uore action loi sáza dibolla hoói baade ehón refugee ókkolore gosíbo hoódde íba Rohingya ókkole nizor hók mozin demand ókkol maindil ne ére bútottún Rohingyare ki hók diyóre nizaibolla razi óiye de yían zanai diyé de nái. Ar aijja Bangladecór Rohingya refugee camp ókkolot kuzele dhái ókkol zaiyóre Rohingyar loiyóre dola ói mocuwara goríbor asé buli hóbor ókkolot leikké de mozin zanai giyé. Arkanor Rembre cóoror elaka Caunimot mazé asé de kemme musolman 3000 or uore Arkanor hókumotor hañsé Mog ókkole naiyanta kaáth inore saik goríbolla dorhás goijjíl de e mozin sóiyi ki kemme zat óine no saik gorí zaibo buli Wanji U Tin Swe ye hoiyé. Yar baade yó immigration or torfóttun decítta óibor hók nái de idarare kaáth ókkol diya no zaibo buli yó hoiyé. Kemme musolman ókkolore nelai diyé de naiyanta kaáth ókkol saik goríyoré kemme zati noódde lot faile kaáth ókkol sín gorí felaibo buli Arkanor parliament ot faisala goijjé. Islam dormo manoiya de yían loiyóre kemme ókkolottún diyé de kaáth ókkol foijjonto sín gorí lei feladde óile yar agor baddadar thairanta kaáth ókkol, Rohingyar kaáth ókkol sín gorí lei felaiyé de itarare Bormar hókumote decítta mani loi kaáth dibo hoódde yían duniyair muúntu gom kualadde yían biccác goríbar rasta nái buli kessú hóborot leikké de asé. Rengum cóoror Mahabendula Penjangor dháke MDCF or appuwang 10 zon miliyóre Bormar thémoddo buli hoóde militaryr ek ek zimmadar ókkol, sei bucóu ókkolore genocide or hosúr bon ókkol decítta ókkolore zane fúrai felaiyé de hosúri loi bisarolla ICC r torfóttu zoldi aiyóre tarare bon gorí nizaibolla. Bormar bútore military hoóde íbaye hókumot gorédde no, politic gorédde no, decítta ókkolore din bodin zane fúrai feledde buli hoi Bormar militaryr zimmadar criminal hosúr bon ókkolore ICC r torfóttu zoldi action loi sáza dibolla hortal goijjé. Bormar hókumote hosúri tók no tók tarar uore tará gorédde zulum ókkol dahái dedde decítta ókkolore bon gorédde endilla MDCF ottu murubbi gorí hortal goijjé de Tenzing Kure elzam lagai kes kúle de yíanoré yó hóbor ókkolot leikké. Bormar mazé foóñiccé de EU r sódori dhái Bormar hókumotor zimmadar ókkol ar sósodori gorédde kumpanir zimmadar ókkol loiyóre doloi mocuwara miting goijjé de ére hás gorí Bormar eçahottún sódori ókkol bon gorédde óile dukkót foribó de hálot ókkolor zoriya Bormar decóitta ókkolólla bicí lussán óibo buli. Ar Made in Myanmar hoói defeçádde mal ókkol ar GSP hoóde intanetor uore teks lode sistem íbaré yó bon nogoríbolla Bormar sódorir dhaittor fottú cúaric goijjé de asé buli hóbor ókkolot leikké. Ek thaimor mazé GSP re bon goríle yó Bormar hókumotolla honókkan lussán noóibo buli hoóilde asé. Kintu aij foijjonto EU r torfóttu Bormar hókumotoré sódori bon nogorí ek ek hálot ókkolor uore talac gorí zadde yían muúmmikká zaiyóre endilla sódori kúli di rakíbo né? Ar Uttor Arkanor zulumor zoriya EU r torfóttun karwai gorédde ére Bormar hókumotoré ki sódori bon goríbo hoóde hálot yían óiyait fare de yó kessú hálot ókkoloré lot faiyé buli hóbor ókkolot leikké. Bangladecót dukkíta foóñiccé gái de Rohingya rifuzi ókkole Bormar hókumote Rohingya rifuzi ókkoloré gosíbo buli hoódde yían ki Rohingya rifuzi hísafe gosíbo de? Náki yar agelóti tará zulúm goríbolla torika banai nahókot mazé nizor nam noóde Bangali dhake de e mozin Bangali hísafe gosíbolla karwai gorédde aij foijjonto zani faijjé de nái. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye yar age diíl de corot ókkol honnín mainné honnín nomane zana nái. Rohingyaye goijjé de dhimán ókkol ki ki razi óiye de yíanoré yó zana nái. Rohingya rifuzire wapes nizaibor age Bormar bútore asé de Uttor Arkanor IDP kemp ókkolot mazé bon gorí raikké de Rohingya ókkoloré Rohingyar ful hók diyóre Bormar hókumotottún sábut di dahá foribó. Zodi en gorí gorí nodahádde óile Bormar uzu mari félaibolla bolazuri defeçonottún aró asé de zagat mazé mari félaile goñibo hoi ek ek ocánti zahir gorí Arkan Timesot hóbor zanadde asé. Aikkafor Takkebing Sakkifara hoóde IDP kemot Rohingya ókkol asé de ére acanot hóbor sára fulicor trak 10cán aiyóre zere immigration ókkol asé Sakkifarar IDP kem ókkolot goli goli gór ókkolot óite mosjid ókkolot, modrasa ókkolot, endilla eskul ókkolot saik goijjé de asé, fothú maijjé de asé, ar kessú IDP kemot goille de ére Rohingya ókkolore sira sira gorí félai kemor bútore goliyóre dami cis ókkol lut goijjé de asé, kessúre dóñk diyóre thiañ foicá yó gunári loiyé de asé buli hóbor faa giyé. Decót dukkíta foóñiccé gái de Rohingya rifuzi ókkolor bútottún uggúa Rohingyar viktime ek ek tokolif ókkol, ek ek zulúm ókkol goijjé de hálotoré Arkan Timesor ripothar Mistar Saifiule só intarviu sáñte zanadde yían óiye de. Assalamu alaikum, assalam. Ór nam ki nam? Añár nam óilde Jomila Begum. Óne ekkán Bormá hon forer? Bormár Hondoramor Monifara. Accá, onora Bormáttu Bangladec kiyólla aigiyó goi? Añára duk sói no fari, añáráre zulum gorédde, nizzaton gorédde, fuain haçi féledde, sói no fari, aigiyó goi. Hondilla onoráre genocide gorédde? Añáráre Asimbit mazé military aiyóre, fara mazé military góler aiyóre, añára beggún ekkán góror mazé góli goi. Military decór lóti aiyóre gór yián gíri félaiyé. Gór yiánor mazé 1 gónta fán guli maijjé, guli mari baade guli gólai no farer, ar kebar bái guli mari, guli mari meçi góror bútore fuain fori fori dórforai dórforai mori zargói. Ar añáráre hóde oindórai dim loinca maijjum, tuáñra górttu neeli zogói. En hoiyére añáráre górttu neelai bóicce, añár fua duwá añí dui átot loiyére neelli, duwá military aiyóre dui átottú duwá fua harí loi félaiyé, ar uggúa military aiyóre matáttu matá hórgan loi félaiyé, ar uggúa military aiyóre hanottú han ful cúna thiañ foicá accíl de. Híndin beggín harí loiyóre baade añár fuainnún añár átottú harí loiyóre uñút fissá uñút gorí bañdí félaiyé. Añí hañdiré ar añáre gulir bari mari fatijja goríyóre uñúrar mazé félaiyé, añí biñc ói giyói, añár fuainnúnore tará uñút gorí félai zor goráiyé. Bout hotókkun baade añí ucá óiyore saidde beggún musolmanor fuain, beçain, burá manúic, hoicca manúic beggún zor goráiya, haiththa, horot diya félai lowót doriya ói giyói. Añí kintu ámburi, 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 ámburi honóbboitta murá zolor hañsar uzu giyói. Kintu maincór lot farailla, maincór lot faiyóre murá murá 10 12 din, 15 din fán fata hái hái, kela gas hái hái, zongole zongole táki táki beci mehénnot goríyore añára Bangladecór hañsar mazé aiccí. Bangladecór maincé añáráre barái ainné, añáráre beci cúndor gorí luk goijjé, beci cúndor gorí hána diyé, beci cúndor goríyore kermos goijjé, gór bañdí diyé, beci cántir báfe raikké. Accá, toi onor fua zibár maijjé de uar nam ki nam? Uggwar nam óilde Muhammod Ibrahim, uggwar nam óilde Muhammod Jahangir. Uggwá óilde 13 bosór añctho kelasot fonná forer, ar uggwá óilde 9 bosór sair kelasot fonná forer. Ítarare zete zedún mari félaiye, hédun uare one ki goijjó ar? Unore añí mora zor goráiya de. Arakan Times Rohingya, Daily News Bangladesh, Cox's Bazar district-ottu Busidong Punu Prang-or Jomila Khatun-ottu ze interview ibá loiyé, interview ibá loar fore Bangladecor hókumotore thanks zanar. Ar zete híba nizor sukor muntú híba nizor zamaire, nizor fuare, nizor faijja ókkolore, cót cót Rohingya Musolman ókkolore genocide goríyore mari félaiye Allah buliyore, tará decor hókumotore zetú foijjonto ICC, International Criminal Court tuliyore action loó no za, etú foijjonto tará decot tará zaibar lai no sar. Ar tará decor bútore Arkan State-or modde zarare aziya IDP camp-or modde Arkan State-or modde zarare refugee banai raikké, tarare agottú beggúnor age tará decot zaibar age Rohingya terror tará zodi mani loiyen hoile, ar tará janor hefazot tola tará decor modde UN keep keeping force giyen hoile, ar tará demand ókkol zetú foijjonto furan, etú foijjonto tará decot tará zaibar lai no sar. Ar 15 tarik November 2018-r modde tarare tará decot loi zaibolla buliyore Bangladecor hókumot loi Bormar hókumot loi uggwá agreement gori félaiye. Ar tará Bangladecor camp-ot aiyore Rohingya koumore hon torika loi zaibo, no loi zaibo, yián ekkán solution bair goribo hoór. Zete Bangladece hoódde dibo, Bormaye hoódde loi zaibo, ar Rohingya hoódde añárare hon torika loi zaibo. Zetú foijjonto añárar demand no, etú foijjonto añára no zai.